Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynuyoruz. Yeni bir çar açtım. Clash of Clans'ı tanıtmak için. Evet. Max 35.000. Oyuna başlar başlamaz hiçbir şey güçlendirmeden tanıtım videosu olduğu için direkt ben belediyeyi bastım arkadaşlar. Evet. Böyle bir çar. Çar çok kötü ama belediyesi 4'e vuruluyor. Klan kalesini açtım arkadaşlar. Evet. Bunlar açık. Şunu basalım. Gerçekten çok az bir paramız var. Şu anda sadece görevdeki olanları yaptım savaş olarak. Evet, böyle işte çar. Arkadaşlar Clash of Clans'ta 1 level toplar böyle oluyor. 2 levelinki böyle oluyor. Evet, şimdi biz bir tane duvar alacağız. Her neyse. Şunu bir bitsin. Okçu kulesi. Okçu kulesi bittikten sonra size duvar tanıtımını göstereceğim. Duvar, evet. Ganimetimizin yetmediği kadar sanırım 3. level duvara kadar vurabileceğimi sanıyorum. Evet. Duvarı alalım. Bastım. Tamam. Şimdi 2 level duvarlar böyle oluyor. 2 level duvarlar. 3 level duvarlar böyle oluyor. 4 level için belediye 4 istiyor. Belediye 3'te olanlar duvar 3'e kadar gelebilirler. Evet arkadaşlar. Bunda da 30 dakika sürüyor. Okçu kuleleri. Böyle çar. Bunu 2'ye basınca eğer birliği desem okçu açılıyor. 3. seviyede kışlada dev açılıyor. Evet. Goblin, bombacı, balon, büyücü, şifacı, ejder, pekka, yavru ejder ve madenci. Evet. Bu kadar. Kara kışla'yı biraz ezbereyim.